Halo semuanya, kali ini saya akan memberikan tutorial cara install Steam dan cara daftar Steam. Caranya sangat-sangat mudah dan gak ribet. Oke, langsung aja ke caranya. Pertama, kalian buka browser kalian, lalu cari Steam. Nah, ini ya, klik aja. Kemudian klik install Steam di kanan atas yang warna hijau. Link downloadnya akan saya cantumkan di deskripsi. Bisa klik aja link di deskripsi. Lalu klik install Steam. Ini file yang tadi kita download ya. Langsung install aja dengan cara klik dua kali. Pilih next. Bahasa pilih English aja karena nggak ada bahasa Indonesia ya. Terus next, install, klik finish. Browsernya close aja nggak apa-apa. Tunggu sampai update Steamnya selesai. Nah, ini udah selesai ya. Kita buka aja Steamnya. Karena kita mau daftar Steam, silakan klik Create a Free Account. Email address diisi email kita. Confirm your address. Diisi email kita kembali ya. Untuk country of residence, pilih Indonesia. Kemudian isi captchanya yang I'm not a robot. Terus pada bagian ini checklist aja dan continue. Verify your email. Silakan buka email kalian yang buat daftar Steam tadi dan buka email dari Steamnya. Klik verify my email address. Nah, akun kita sudah terverifikasi ya. Kemudian kalian kembali ke aplikasi Steamnya. Steam account name, silakan isi nama username Steam kalian. Pastikan di sini ada tulisan available ya. Kalau belum ada tulisan available, silakan ganti username kalian sampai ada tulisan available. Lanjut, di bawahnya silakan isi password akun Steam kalian. Oh, ternyata harus pakai simbol dan angka ya. Kita ganti passwordnya. Confirm password, silakan isi kembali password kalian dan klik done. Nah, akun kita sudah berhasil dibuat. Klik aja continue dan silakan login menggunakan username dan password yang kalian isi tadi. Lalu klik sign in. Ini tampilan Steamnya.
Kalau kalian mau beli game, silakan klik store. Di sini banyak pilihan game dan bisa dibeli dengan resmi. Kalian juga bisa bermain game secara gratis. Caranya, arahkan kursor kalian ke menu kategoris, kemudian pilih free to play. Nah, di sini ada banyak game yang dapat kalian install dan mainkan secara gratis. Oke, gitu aja tutorial cara install Steam dan cara daftar Steamnya. Semoga bermanfaat dan makasih yang udah nonton.